Lakhain ko rapon nilib MEC constituency ke parlo Koilamati patoram timung arong along Catholic amonduli artaningkan ingko rapon nang choksi kedamtang arkoi ni phai cricket homani rup mumang katalona mai ke padupon Arnama biri asai ke claim ka chepaduga jok athe asang ke mi longsi non an monduli along ke kroyarat chandri chanjaisi monduli ta arta ningkaning ko rapho pleng longlong Laso pena jok kedamtang arkoi ni phai cricket homani rup mumang cetalon ponlonglong Labangso Trinity Catholic amonduli kedamtang pharu krisir kebra troksir kebra nerkep aningkansi bangso Catholic amonduli paman ponlong Halabangso hu choki hola e Samson Paris along kurusar kethe Father John Timong si labangso amonduli ke eji aphan hukum ki pilapen monduli adona phai don krehini ve bonta non an kaddu kawe doning koi plengnonglo Bangso monduli ke e ke somahut karlitang bolon singnar karlitang sarmen singnar karlitang saphaterang lapen kapre ke thekiding atum pinnang an chepadu ponlo Reverend Father John Timongsi lamaing thorpon lapen kardom kadi chepahem kupon kardom kadi juddet pen monduli afurkimo monduli achundang Jameson ingki katharpensi pajupon lapen kaddu kawe asai tang det pen ingko rap thoke chok ahimati kek inthan ponsi kache tongdun do anatuk ning karong pen cheron pon ringtilo Koilamati pen Samson ingti karbing long lai